Masyarakat Padang Lintabuang Manggopoh yang kami hormati. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Kecek Tuhan, apobilo urang tu yo bana baiman, yo bana ko, ha, yo bana baiman, ah. Apobilo mereka itu benar-benar beriman, apobilo disabuik namo Tuhan, bergetar hatinya. Itu yang pertama. Beko kito sudahan. Nan kaduo lai. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Apobilo dibaco Quran, atau tadonga, tadanga siko ye, atau tadanga dinyo urang baco Quran, WE mambaco, atau tadanga dinyo urang baco, mangko batambah keyakinannyo. Duo, iko takaji, ko nan ma nan pelang-pelang tingga je ko. Nan ma mangangak, nan sagalo macam. Kan lai jaleh ndak pakai mik je kan? Tu baduo lai jaleh pakai mik. Ambo, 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 ambo. Tapi ambo lasuan ambo model ko lai, barasiah je. Duo. Katigo lai. وعلى ربهم يتوكلون. Tu Da Irsad majani ramai lo tu apo? Oh, ah. Da Irsad, guru, guru, takana sih, ah. Da Irsad nan siko tu dia, lain lo Irsad, tu lain lo Irsad tu. Ko Irsad kami, guru kami lo, mana ah. Ulang baliak. Nan katigo, وعلى ربهم يتوكلون. Dan mereka bertawakal. Mereka basarah diri kapado Allah di ateh sagalo nan tasuo. Jadi, tigo kaji awak kini. Dibagi kali 10 minik, bara minik talok itu? 30 minik. Kini ari jam 9, jam 9 lewat 30 kito bubar. Oh, nyo kini mangaji ko bawakatu, ah. Nah, amuah sambarang dah. Oh, lamo-lamo nah, garuah awak deh. Dapek tigo tu kaji lah maha tu, ah. Lah, mana dia? Kito caliak kaji nan partamo tu. Nan partamo sakali, kato Allah, apabilo tadanga dinyo atau nyo sabuik tadanga dinyo urang manyabuik namo Allah, baiak tu Allah, baiak Allahu Akbar, atau Subhanallah, atau Alhamdulillah, atau La ilaha illallah, atau La haula wala quwata illa billah, tadanga dinyo itu, bergetar hatinya. Mukasuik bergetar ko baa kato ngko? Tadanga Allah Akbar, Allah Akbar tu manggigia. Ha. Ha, tu kajek mati, Pak. Ndak tadanga tu dah dunsanak. Itu tadanga ado urang abang nyo mati, nyo manggigia. Ah, tagang je lah. Dek amalin tu je, Bang. Mati. Mati dek amalin, manangan Allah Akbar mati. Manggigia ndak model itu dah. Maksud bergetar hati ko dunsanak, eh. Hidup dan bergerak dan mangananyo akan Allah. Ambo agiah contoh nan paliang murah awak mangarati. Nan paliang murah awak mangarati, ambo agiah contoh, eh. Anak awak ado namo si Joko. Sia namo, eh? Ha, ndak pakai Joko. Ha, palingnyo satu kalau leh. Inyo marantau di Jawa, di Jakarta. Ye. Ko contoh, ah. Namo si Joko, nyo ndak di rumah lah. Lalu wak diimpres. Lalu wak diimpres. Tadanga dek awak. Namo awak si Joko, si Joko di Jakarta. Awak lalu diimpres tu, pas di lapau, di kodai-kodai, di kodai-kodai. Di kadai-kadai tu urang mangecek masalah si Joko. Cubo tanyo, ati awak, anak awak si Joko, tadanga dek awak urang manyabuik Joko di kadai, bergerak ati awak, badasia ati awak, apo indak? Ah, maknanyo itu. Tergoncang ati, astagfirullah, anak ambo mah. Yo. Sabab namo itu ni. Ini makna bergetar. Nah, apabilo takana anak, takana parangai, takana sipaik e, takana kandak e, takana sagalo macam e. Kini takah tu lo. Bilo takana Allah. Tolong bapak-bapak dunsanak, bilo tadanga namo Allah, takana Allah, tolong kana disuruah e. Ko maoh dunsanak, awak samo je lah. Ndak kado lamo-lamo ge di ateh dunia ko doh. Ah, bantuak e, ha? Ha? Ba Malin. Iyo, kalau bantuak kito ko, ancak kito lo Malin, kito lo mudo. Bantuak Malin ko ndak ka lamo ge umua ko doh. Kana ka 500 tahun ge ndak ado carito. Apo lagi si Aus tu lah untuaknyo. Yo, kawan seperjuangan ambo ko. Tadi lah disongsong ambo ko, Pak. Manyo tongku tu je, disongsong ka jalan tu. Ndak lamo umua awak lai dah. Barana ko nyingku, ah. Samintaro umua nan saketek ko ndak lo dipagunoan doh. Lah tadanga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baduo tibo surau nampak namonyo. Baduo, hanyo caliak HP jo. Abihlah semangat. Duo nyo, ambo tibo siko, di sinan tu, mirip mo dia. Azan tasipik man, tasia azan. Pai mo kamari duo. Niazir ciek, tasia sagalo tek kacomato. Anak tu ciek. Ilalah cembo 13 kali 13 surau duo. Kenapo program ini ndak bisa di kampuang awak? Kenapo urang di rantau nan super sibuk jo awak alun ndak talakik mamaingi doh, bisa nyo ka surau tiok wakatu? Awak ndak tiok wakatu doh, tiok urang azan ini. Nyo ndak urang lah azan tu ka surau doh, Pak. Subalun azan awak lah standby tu. Indah iduik kalau berjamaah. Awak barasiah. Ndak, kalau rumah awak sumbayang pakai anu aja, pakai boxer aja. Yo bana, Lin. Kalau ka surau tu, di kelokan kanciang baju awak saketek. Awak ka surau. Kok dapek pakai parfum saketek. Indah iduik urang nan ka surau, basobok jo kawan, basalam, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Lalu ado mayat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Cacak pakak aja. Ah, tu je. Manga urang surau tu. Sia lo nan bangkik, nah abang ni kecek ni abang tu bangkik, bangkik lo panyakik ni. Lah bangkik lo liak, lah abang lo liak aja. Iko bukan main, Pak. Surau kito sabanta lai rancak. Kalau diplaster nanti, Pak, lah bakarami, lah balotiang. Nan diwaspadai jan sampai ndak ado urang sumbayang. Ndak ado urang sumbayang siko ko, tigo nyo. Kadang lah payah ungku bunsu kamari jauah tu, ha. Suruah anak e kamari. Ah, ndak ado awak tibo surau tu. Berarti tu, Ngku, awak ndak bergetar dengan nama Allah. Nyo bergetar ni, Bu. Kalau takana namo Allah, takana nan disuruah Tuhan. Kanapo, Tuangku? Karano awak lah mangaku, iduik ndak ka lamo lai doh. Ambo raso-raso, ya, makin lamo dunia ko, makin pendek umua urang. Ka diprediksi dek awak tu. Wakatu Nabi dulu, Nabi Nuh, 1000 tahun umua. Tibo Nabi wak akhir zaman, bakolah anu jo awak. Oi, nampak ambo? Lai nampak? Ciek nampak dek awak duo? Ayo, si lamo lai. Ambo kalau labiah wakatu ambo sudah nyo lai. Tananglah. Di Nabi awak je 63 umua. Lah 1400 tahun yang silam. Standar 63. Umaik Nabi Muhammad standar 63. Kalau kurang ndak ka bara kurang, kok labiah ndak ka bara labiah. Kini lah bara umua ini ni? Ini lah bara umua ini ni? 25 bara? 55. Ah, kan 8 tahun lai tu nyo. Iyo, sunat. 8 tahun lu tu nyo mau ikuik Nabi. Dek Sulan baa Nabi ah? Hah? 22 umua ko. Wah, iyo, gadih baliak deh. 72, alah balabiah lah, 7 tahun lah labiah tu, 9 tahun labiah. Nah, jadi kalau awak manyadari tu, Angku, bahwa umur di akhir zaman ni memang umur nan pendek-pendek, mari kito pokok nan pendek ko jo. Samonyo, awak kini ka balai mambali sakaranjang, wakatu sajam di balainyo. Awak nan ka dibali ko sambuah ajo di balai ko, kantang, bawang, lado iyo lo tu. Lado, lobak, bareh. Banyak macam nan ka dibali, tapi cuma tu sementaro wakatu di balai sajam nyo sanak. Sajam di balainyo. Harus dipagunoan sesignifikan mungkin, sebesar-besar mungkin, semanajemen yang baik, sebaik-baik mungkin, sadetil-detil mungkin. Takah tu lo, nan ka dicari tu rindu sanak. Salamaik di akhirat. Salamaik di akhirat tu nasi ijo. Salamaik di akhirat tu salamo-lamo jo. Uda-uda, sumando, apak-apak, ibu-ibu. Untuak mancari salamo-lamo salamaik, hanyo 80 tahun jo. Dikata kaja jo wakatu tu. Untuak mancari salamaik salamo, lamo, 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 lamo. Kalau Buya manyabuik lamo, lamo, lamo. Sampai bilo awak di akhirat tu, Tangku? Sampai ndak ado babiteh. Hum fiha khalidun. Mereka padonyo akhirat, atau padonyo surgo, atau padonyo narako tu kekal mereka. Nan dikecek kekal ko ndak kalua-kalua. Panek awak di akhirat ko, nyo ko baliak ka dunia, liak dunia tidak ada. Akhirat itu nanti, Ibu, dunia ini sudah tidak ada lagi. Dunia ini sudah hancur. Dunia lah habih. Yaumil mahsyar ko. Yaumil mahsyar, Bapak Ibu yang menghormati, dunia ini. Nan jadi yaumil mahsyar tu nanti dunia ko lo dunsanak. Lah abih sarolah. Ko ladang sawit Haji Badul ko lah abih ka? Ko ladang sawit Haji Badul ko, aha. Ali nampak dah nang ko. Nampak lah jauah nampak. Okok lo bayo. Ha? Ya, lanjut ni ko. Habis semuanya. Datar, aia lauik naiak, tumpah, habis dan kariang aia lauik sadolah, tingga padang pasir, itulah yaumil mahsyar. Itu yang mahsyar nanti, Len. Kan iyo, Len? Iyo je lah, Len. Jan Len mantah-mantah lah, kini ko, bisuak antah. Itu jadi nanti kito di yaumil mahsyar ko di ma bakubua? Kiro jo Nasir bakubua siko ko, ah. Tapi yo mau mas ko nak kiro kubua ka mana ko, Len? Ah, bakubua siko. Nanti di mana Anda bakubua, di situ Anda bangun lagi. Ado urang nan bakubua di Makkah ko? Ado urang nan bakubua di Madinah tu ko? Ado urang nan indak bakubua je tu ko? Asa ado urang nan indak bakubua tu. Di lauik mati. Buan lauik. Ah, di yaumil mahsyar nanti kita bangkit. Di ma berbangkit kita? Kita berbangkit di mano kito dikubua. Di ma kito dikubua? Nyo masa di kono ti mas ko, ah, siko bangkit. Bagaikan cendawan tumbuah, Bapak Ibu yang berhormati. Lah, kembali ke persoalan kita baliak tadi. Bilo disabuik namo Allah, begetar jiwa. Bilo begetar jiwanya, mangko takana adonyo perintah la ilaha. Co sagalo dunsanak, la ilaha. Cubo aniang je kamanakan namo nan ngenek-ngenek, nan gadang-gadang wak bajikir. Ulang baliak. La ilaha. Nan ngenek-ngenek ni namo nan tuo-tuo maleh lah. Nyo, anjie, Bapak, bazikir tu babiasoan, diperintah oleh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, udzkurullaha dzikran katsira, wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang yang beriman, uzkurullah, ingek dek kamu, sabuik dek kamu akan Allah, katsiran, banyak-banyak, wasabbihu, basabiah dan yusabbihu, bukran, pagi-pagi, wa asila, dan patang-patang. Di manyabuik namo Allah banyak-banyak, perintah Allah. Manyabuik kalimah la Allah banyak-banyak, disuruhan Allah. Mangana Allah banyak-banyak, disuruhan Allah. Untuk apa? Untuk kana guno Tuhan tu dikana banyak-banyak ko. Supayo apo ko? Urang apabilo takana dinyo, Pak, pemuda, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kok takana di awak, awak akan terpelihara daripado maksiat. Kenapo? Awak takana urang nan manjadikan awak. Awak ka mancilok sawik satandan tu, takana Allah, ambo yakin ndak jadi dah. Gagal total. Siapo urang nan maliang, siapo urang nan berzina, siapo urang nan mabuak, siapo urang nan mancilok, siapo urang nan indak mau bayia utang, siapo urang nan mambingik, siapo urang nan sakik ati, semua orang itu orang sedang lupo kapado Allah. Bekonyo takana Tuhan dari dia. Sudah dicilok, takana Tuhan sudah tadi. Astagfirullah je. Sudah awaknyo bagunjiang, takana dinyo Allah baliak. Sudahnyo bazina, takana nyo Allah liak. Sudahnyo mancilok, takana nyo Allah baliak. Itulah manusia. Wakatunyo lupo kapado Allah, wanyo masuak kapado maksiat. Di dalam maksiat ko beko, bilo maksiat lah tabuek, astagfirullahal, takana die salah elek. Maaf ko leh, bakecek urang ulaan baleh. Lah taruih awak. Sadar, batu ko. Wakatu anda bermaksiat, di sana setan bersama anda. Bilo lah sudah bermaksiat, setannyo kalua leh. Den sato dari tu lah je. Den mambaonyo je. Alah tibo dalam lubang gadang tu, nyo kalua lai dah. Wakatu awak alun tibo di lubang lai dah, awak dimasuakan lai dah. Baa lai dah. Sangenek eh, ambiaklah duo tandan manganai. Duo tandan kali 10 batang bara tu? Bara duo tandan kali 10 batang sawit ini? Kama pangana awak ndak tantu jawab eh dah. Oi urang, duo tandan kali 20 batang bara? 20 batang, 20 tandan. Kali 10 kilo lai dapek satandan kini ko, Lin. Bara? Ah, ko tahu eh ko kan? 30, 20 ah. 20 kilo kali 20 tandan ah. 200 bara? 400 kali 2000. Sawit 2000 ni sajo. Kali 2000, yo di bawah pabrik 2000 eh. 800 ribu. 800 ribu. Lah dapek pitih 800 ribu, Bapak Ibu, bara lamo tu nyo tongko mamanen 20 batang tu sajam. Lamo tu. Dapek pitih 800 ribu, masih jo ubilih. Beko pitih lah dapek, ubilih lah pai, urang punyo sawit basobok, langsuang ijau muko. Ijau muko, konyo paja. Ayu. Mangagari anu, anu tanah. Talok dia dah. Baa tu ko, karano wakatu babuek maksiat tu ubilih samo inyo. Dinyatokan di ubilih tu, dikato dek Allah Taala, bilo nyo lah babuek doso, ubilih pai lai. Tapi sabalun buek doso, awak ado di ubilih. Kini caliaklah dunsanak. Kecek awak, sumbayang kini ko di urang jadi utang. Sumbayang kini baok lalu dek urang lai. Nyo ndak tahu doh bahwa tingga siang subuah tu apo doso e. Bahwa tingga maluwe apo doso e. Bahwa tingga sumbayang asar apo doso e. Bahwa tingga sumbayang maghrib apo doso e. Ambo kaper je lah. Semua sumbayang anda tinggalkan, doso e doso besar. Ambo tunjuakan ciek. Bilo tingga satu sumbayang asar, samo bazina dengan induak. Sia talok bazina jo induak? Cubolah. Induak awak nan malahian awak bazina, talok? Apak jo ayah awak talok bazina induak? Jan murah-murah mandingan sumbayang dah lah. Sumbayang lamak minum aja. Sumbayang dak ado doh, lamak minum teh talua lapau. Ah, susu di bawah letak ni. Oh, susu di ateh, di bawah susu. Ah, dia lah. Ndak malu kito ka Tuhan sanak. Pado pemuda, sumando nan mudo-mudo, uni-uni adiak-adiak ambo ya. Kok ado awak nan alun sumbayang, cubolah sakali ambo tunjuakan caro. Cubo mamanuang awak kok pagi, atau kok sanjo, atau kok malam mamanuang awak. Karena dulu nan partamo sakali, nan mambuek angin sia? Oksigen. Allah. Kalau ndak ado oksigen ko angin ko, 2 minik dia jo. 2 minik ambo raso putuih dah mah. Andai kato ndak diadoan Tuhan oksigen ka iduang awak 2 minik ko atau 3 minik, mati awak. Andai ndak diadoan dek Tuhan aia, mati awak. Andai ndak diadoan dek Tuhan bareh, mati awak. Kini soro lah nan dipagunoan di awak, diadoan di Allah. Tapi awak namuah mangana Allah tu. Malulah ka Tuhan. Kalau ka ungku malu diadoan ungku, sumbayang sudah mah. Kalau ka labai ka malin malu diadoan malin, sumbayang sudah mah. Tapi kalau ka Allah malu, ambo yakin, Pak, Allah bersama kita. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah bersamamu di manamu ada. Kamu di Padang Lintabung, ado Allah. Kamu di Jakarta, ado Tuhan. Kamu di Medan, ado Allah. Malaysia, ado Allah. Banyak Allah tu, Ngku. Bukan Allah banyak. Jak di siko sampai Sarolahai, maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian nunggo. Ndak lo pai Tuhan jo awak ka Pariaman doh. Awak di kini di Padang Lintabung, beko ambo pai ka Kota Pariaman tu, pai Tuhan Kota Pariaman. Ndak. Sajak di siko sampai ka Pariaman, lipuik di Allah Taala. Baitu kaji. Ndak pai doh, kawan. Kalau pai jo awak tu, nuruik Tuhan jo awaknyo. Ndak bisa. Nah, jadi ini yang pertama, bergetar. Kalau lah ndak bergetar hati bilo Allah diomongin, bilo Allah disabuik, bilo namo Allah disabuik urang di musajik. Kadang-kadang ambo yo maaf ya, kadang heran lah ambo. Lah Jumaik ari. Ambo ndak lo mamaso doh. Kok indak nak ka sumbayang Jumaik jo Nasir. Jan sampai lalu di Labuah Nan Golong di Jumaik tu, awak. Ndak nak ka sumbayang awak. Kalau awak tetap jo lalu di Labuah ari Jumaik ko, papak pemuda, urang sumando. Ari Jumaik, awak ndak ka jamaik rungko. Jan sampai nampak awak naiak lalu ko. Termotivasi dek nenek ko dia. Pak ado, pak ado Jumaik aja. Samo jo bulan puaso. Kalau ndak ka puaso ge awak, jan dinampak awak makan. Ah, itulah rasio ya. Ndak nak, iyo bulan puaso. Awak ndak puaso dah. Jan dinampakan maso awak ndak puaso. Pabilo makan awak ka dalam sumua. Samo awak makan cak. Nah, indak nampak di urang lah. Gandok, pokoknyo rasioan. Supayo jan beko maember-ember ka sabaliak. Kini nagari kan iko masalah ko. Nampak dalam TV urang, oh, memperkosa anak kecil. Ah, lah tabuek lo di pasal kecil. Nampak dalam TV urang mambunuah induak. Lah tajadi di kampuang-kampuang mambunuah induak. Nampak dalam TV begal. Begal tu awak siko dak tahu ke dulu tu doh. Tapi dek nampak dalam TV, ba nampak nan buruak-buruak tu nampak ditiru di urang lai. Nyo ndak dinampakan nan buruak tu doh. Dalam Islam itu, Rasulullah mangatokan, rahasiokan, oh, lampok, tutuik nan buruak, musibahmu tutuik. Jan dikecekan ka urang. Iko sangenek tayo taindak lai buik. Lah, kasudahannyo tu ko nan ketek manjadi gadang, nan gadang manjadi besar. Samantaro urang ditutuik urang. Tu bako Bapak Ibu, negara awak di Pak zaman Soeharto ya aman. Sabab zaman Soeharto tu babak aniang ajo. Kok dah bubuak tu aniang nyo, anai elok e kalua nyo. Pak Harto bakunjung, atau presiden ini bakunjung Indonesia. Nah, rancak-rancak nampak dalam TV-nyo. Kalau kini, bayar di TV, bayar di YouTube, maaf, adiak-adiak ambo nan bayar YouTube, nan, wah, pandai-pandai ko, ha. Nyolong dibukak aja YouTube tu, besum dulu nampak. Astagfirullahalazim. Cubolah bukak. Jadi, apo agenda kini tu ko internet ko? Agenda memang manukak, manukak utak generasi awak. Kalau awak lah kadang-kadang ko mungkin bisa memfilter jo. Mungkin bisa ako, kanciang ako jo kan. Ko apo namonyo ko jo kan. Tapi kalau iko, lembaran baru, karateh putiah ko kamanakan kito ko jo. Awak kadang baa lai ko ndak diagiah urang lah, apo ni, belajaran namonyo ni ko? Ayo belajar offline namonyo. Ah, namonyo tu? Online. Wajib online. Kalau ndak bapek anak awak baa. Ambo nan daripada mano dia tu? Alah, ilah. Ndak pakai HP, ndak bisa anak awak baraja. Mangakulah ambo di tu awak sadolah. Cuma kiro itu angku. Nan balajar ni bagus, cuma lamo mancaliak nan ndak baraja itu pado baraja. Mancaliak permainan eh, mancaliak kartun eh, mancaliak film ini, ini itu eh, lamo itu pado baraja nampak. Ah, ini tantangan. Kalau kami dulu, zaman-zaman kito dulu, tantangan awak main kalereang, main layang-layang nyo tantangan awak. Lah ambek bangama juang ciamak. Alunyo pulang lai lah malam hari je. Awak main kalereang, Pak. Itu dulu kalau tantangan sajo zaman ambo, zaman kito. Zaman kini ndak itu lai doh. Zaman kini bisa ndak dijawab kecek awak. Nak, oh nak. Nak, gulo cek. Bara, kawan? 2 juta. Nan murah tu, yo. Tu nan murah tu. Tu pahlawan awak, yo. Kini baleh, eh. Ndak pandai manyabuik ungkapan tadi doh. Kini seluruh penjuru kito lah ditusuk. Kito ndak bisa bergerak. Kama ka diadok alai jo. Kamai, ko nan manyambuik. Kamai ko, ko nan mancucuak. Ingkin itu nan malantak. Babaliak ko nan manyundak. Kateh awak, ko nan mambek. Ka bawah awak, ko nan manyumbek. Iko nan tarjadi kini. Kito susah kini. Caliaklah. Kalau dicaliak, Bapak Ibu, kini di luarnyo bagus-bagus bantuaknyo. Tapi dalam agamo kito lah hancur. Nah, kembali ka pokok permasalahan, Bapak Ibu. Apabilo dibaconyo namo Allah, apabilo tadanga dinyo namo Allah, bilo tasabuik dinyo Allah, takana dinyo perintah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Nan kaduo, kaji wak tigo tadi, Pak Ibu. Nan kaduo, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Ko nan kaduo. Apabilo nampak dinyo tando-tando Allah, atau dibaconyo Al-Quran. Ayat Allah ko duo, Pak. Yang partamo, ayat Allah nan tertulis, 6.666 ayat. Satu ayat labiah kurang, satu ayat pun ndak buliah dibantah. Kok dibaco dek awak Tuanku mulai di Alif Lam Mim sampai ka Qul a'udzu birabbin nas, tamaik dek awak minimal ne sakali dalam iduik jo. Sakali dalam iduik liak muah tamaik gati tu, dunsanak nan padusi. Nan laki-laki bana ko tanyo tu. Nan laki-laki ambo karanyo laki-laki ko sibuk. Siang ari kito ka sawah jo ka ladang, ka ladang sawit. Manen. Malam kito bakoa lo. Ha, ko bakoa. Gak salayang, eh. Quran. Bilo dibaco mulai Alif Lam Mim sampai Qul a'udzu birabbin nas, 6.660 ayat lebih kurang, itu sabilangan aurat tubuh manusia. Dan dikhawatirkan bagi orang-orang yang tidak menamaikkan Quran, bagi urang-urang yang tidak membaca Quran, dikhawatirkan nanti akan pikun wakatu ka tuo lah tuo. Pikun ko baso kampuangnyo didik. Didik ko baso awak asli baubah aka. Ako gara-gara ndak amuah mambaco Al-Qur. Tanyo cek Tuanku, kami ndak pandai baco Quran zaman sobel Tuanku. Kalau ndak pandai, belajar leh lo ndak pandai. Ko nyo pandai, pi ndak ado je wakatu tu baco Quran tu. Apolagi kini ko, mato lah ka bueng ko. Samingkah je dueng ko. Apa samingkah tu? Ya, ciek, alah, alah. Oh, apa, kijok eh Quran. Auzubillah. Nyo malah lo kacomato. Tapi kok tok panggilan bagalek 600 ribu ado pitih eh. Bali kacomato 250 ado pitih dah. Tapi kok bagalek nye sahameh panggilan itu teh. Awak ko nan kontan bana ko, di lakang dapua awak bana, sapasukuan jo ayah ubilih awak, kecek. Ayah ubilih sapasukuan. Ndak ka diagiah panggilan, ndak lamak parasaan doh, je. Kalau untuak dunia, tapi kalau untuak baco Quran, bali kacamato 25 ribu, kalau kaco pembesar 60, 30 ribu dapek. Ndak barese pembesarannyo kadang, betul, eh? Eh, tu. Ah, baco Quran. Nah, ado tiyo lah. Ah, tapi kalau untuak dunia, untuak bagalek, ado tu. Untuak bali, anu, umah, lamari, ado tu. Ah, tapi bisuak urang ka ziarah ka Sapa ko Ulan. Ah, ko lah mulai sakik pinggang ko. Awak ka ziarah ka Sapa ko ai ka baa. Alah baa kangku, awak ai ka baa tu, nak ka baranak rencana gitu. Alah, ilah. Apo kadang heran lo mau di, eh? Ah, kalau ndak pai mantan tando kan, ndak do baranak doh. Pai maliek anak, mantan tando, bagalek, ndak do sakik pinggang doh. Oh, lah tibo ziarah lah. Awak anu nah gini ko. Ajo niaik je lah awak, ah, sakah 20. Ah, ndak model itu dah. Kenapa? Ini urusan akhirat. Ini urusan jo Allah, urusan jo ulama, urusan jo Rasulullah. Banyak sabuik eh. Ah, kecek urang siko. Kambiang kalau dalam palak, panjang jangguik eh. Urang kalau anggak banyak nan Sabuik eh. Di saudaro kalau ado urang dibaok, banyak mangecek jadi babaok eh. Bada. Anu, asuak taroyong wak. Alah, bae, awak kambiang awak sias kambiang baco eh. Ah, jadi babaok tu, berarti tando ndak amuah itu dah tu. Nyo kalau banyak disabuik, nyo je. Ah, ko tu dibaok je, iyo je, iyo, iyo je. Ndak ado tibo tu. Sabab nyo lah anu tadi langgak, langgak. Nah, ulang baliak. Ayat Allah yang tertulis, bara sadoe ko dunsanak, 6.666 ayat. Kalau dibaco dek awak saayat sahari bara ari tamaik tu? 6.666 ayat. Kalau 10, yo sabanyak 6.000 ari lah, eh. 6.000 ari bara tahun tu, leh. Iyo, ko kan apa pamaleh ko deh, sih. Nyo manga 10 payah nak, eh. Ancak nak salamannyo sahari, leh. Salaman sahari, 100 ari, salah nyo 500 laman tu, nak. 500 ari, 2 tahun nama, eh. Salaman sahari. Nyo 500 baliak batimba, wah. Tanyo 500. Ah, salah, ciek surek pe baliak ari nyo lain. Nyo awak ko supayo nyo sudah macam, eh. Salaman je sahari, barati 500 hari. 500 hari tu bara tu, Tuangku? Satahun, satahun 150 hari. Satahun satangah lah. Oi, lamo tu nyo ko satahun leh, ha. Mangalo lamo tu? Kalau mulai ndak lama. Awak mau, Ibu, ya? Ah, ini bukan ria, kemo kecekan. Ambo istri ambo anam kali hamil, anam kali tamaik Quran. Mulai hamil pertama aja baca Quran, pas melahirkan laki-laki, sabab urang hamil itu, ibu-ibu, ndak ado punyo kotoran. Kalau ndak malang, ndak buntiang tirih bana ya. Ah, mulai hamil talambek tu, sampai lahia anak eh, tamaik Al-Quran. Ndak lamo lah, kadang anak tu lah, anu lah liak, hamil lah liak, lah suah baca Quran. Kini tanyo, Intan kalau tibo rumah tu lah, sudah mangarik tu baca Quran. Nyo lah tabiaso. Awak ndak, awak sudah mangarik, makan. Sudah makan, kalau pau, ha. Awak mota leh, di ma buru tadi? Ha, buru, di ma mapeh tadi? Sato jujur. Sia ni tuduah malu. Malu. Ndak ado malu doh ni. Cuma kadang-kadang, maaf dunsanak, kito ndak pandai mambagi wakatu kadang. Kadang wakatu kito lah dimakan dunia. Ambo sandiri kadang-kadang tamano-mano tu. Alah karajo jak pagi. Lun ado je karajo jak pagi deh doh raso e. Makan, istirahat, baco Quran lun ado deh doh. Tamanuang tu rugi awak. Salawat lun ado deh doh. Nan anu dibueknyo ko, sumbayang limo kali samalam. Kalau sumbayang itu pas pulang pokok je. Apo nan dibueknyo ko? Ambo nak managa doh, ka sawah lah, ka ladang lah, cari pitih lah, bersolek lah, cantik-cantik lah, baancak-ancak lah, mewah-mewah lah. Nan ndak buliah jan sampai tingga Allah dek itu. Itu panyakik ceknyo ni. Panyakik gadang dek itu, dio itu jo. Ndak takana lai doh Allah, ndak takana lai doh kaji, ndak takana lai doh iduik ka batuka jo mati, ndak takana lai doh dunia ka batuka dengan. Ini ayat Allah yang tertulis. Bilo dibaco, batambah iman. Contoh, nan paling pendek. Qul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Katakan Muhammad, Allah itu je satu yang ado. Ha, itulah masalah di ungku. Kami kan ndak mangarati doh. Bahaso itu kami ndak mangarati doh. Kami di Padang Lintabuang tu, Tuangku, nah, ndak mangarati bahaso Quran awak tu apo arti e, Al-Fatihah tu apo arti e, Al-Quran tu sakabeh ndak mangarati kami doh. Allah, Bapak Ibu, agama kito ndak ado memaksa. Aruih mangarati jo, ndak ado jo. La ikraha fid din. Agamo Islam itu ndak ado jenis paksaan. Oi, kalau agamo Islam, aruih mangarati bahaso Quran? Tidak. Dengan membaca Qul huwallahu ahad, dengan membaca surah Al-Fatihah, Al-Ikhlas, satu kali tamat, sama dengan membaca Quran 10 juz. Bara santiang tu jo. Jadi kalau ado urang sumbayang, Nazir, Qul huwallahu ahad ayat dibaco, jan diremehan urang tu. Malin Qul Huwallah, ya. Qul Huwallah ka Qul Huwallah. Iyo, diremehan, eh. Ambo kalau yo, cok, yo, kalau ambo kalau lah magariknyo, tu, Pak, ayat ambo tu, yaitunyo, Qul Falaq, eh, Qul Ya Kafirun dengan Qul Huwallah. Tu, cok, Buya, ambo cok, ambo cok itu. Sabab mangkainannyo hebat antaro Qul Ya Kafirun dengan Qul Huwallah tu. Kalau sanjo tu tangku yo, ayat pendek-pendeknyo. Sabab wakatu badabeh. Api kok sumbayang Isya beko, bacolah lam yakunil ladzina kafaru. Bacolah Yasin tu gai satangah. Bacolah Ar-Rahman, Ar-Rahman tu gai. Bacolah Alif Lam Mim bagai. Tapi kalau mugariknyo wakatu 15 minik dibaco ayat panjang-panjang, bilo wakatu tabiah lai. Beko abih wakatu, sumbayang sunaik dak sah lai. Sunaik, sumbayang sunaik tu wajib di dalam wakatu sumbayang tu. Awak sunaik sudah magarik, lain. Wajib dalam wakatu sumbayang magarik. Labiah wakatu magarik, dak sunaik magarik, lain. Awak siang sunaik magarik. Kiro dek panjang ayat imam, eh. Sudah sumbayang tu, wakatu magarik, pas sudah abih tu magarik, masuak Isya. Balo awak kecekan sumbayang magarik lai. Yusalli sunnatal maghribi rakataini ba'diyatan. Ngalo salasa? Salasa tu sumbayang magarik, eh, tu. Ko siang sunaik, eh, ko dia. Latihan lah dia dah. Eh? Ah, lah abih tu magarik. Sarai. Nyo dalam wakatu magarik tu, sababnyo sumbayang sunaik magarik. Alah, kama lah kencong kaji tu, KPK, eh. Ah, ulang baliak. Ah. Persoalannyo tadi, yaitunyo baco Quran. Jikalau Al-Quran dibaco dek awak Bapak Ibu satu Quran Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Sakali 10 juz. Duo kali 20 juz. Tigo kali. Tu mangko urang manamaik, takana lo, manamaik dah jauah lah, bai suli ke awak lo. Awak manamaik, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tigo kali tu. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillah. Tadi lima namaik rumah, anu, lima namaik tadi ndak? Duo salamaik aja. Hadih tu. Kalau peniak duo muluik tu. Ah, tigo kali baco surah Ikhlas sama dengan manamaikkan Al-Quran pahalanya. Pahalo e samo jo namaik Quran e. Jadi ganti jo Quran. Ado dek baco tigo kali lah tu kan. Ah, banyak nak. Salah lo tu. Ah, lah tunjuak dungku surang. Ah, tu kaji baco Quran lah tigo kali tamaik Quran. Ado dak baco-baco Quran lai. Salah. Pahalanya yang sama. Nan baco ndak samo tu dah. Bacaannya tetap baco Quran dan baco Qul Huwallahu Ahad itu nan samo hasil pahalanya. Ndak baconyo samo dah. Ah, dalilnyo tu, Ngku. Apo bukti tu, Ngku? Ini Rasulullah pernah dulu. Tapi ko panjang sejarah, disingkeknyo sejarah. Wakatu Siti Fatimah ka dicarikan suami, sahabat Nabi tu nan gagah dulu, Bapak Ibu, ado duo. Nan partamo Utsman bin Affan, nan kaduo Sayyidina Ali. Nan baduo tu jadi minantu Nabi, dan baduo jadi mintuo Nabi. Abu Bakar jadi mintuo Nabi. Umar bin Khattab jadi minantu Nabi, jadi mintuo Nabi. Dan nan jadi minantu Nabi, Utsman dan Ali. Jadi, wakatu Fatimah ka jadi cari suami, diagiah Nabi sayembara. "Eh, Fatimah, tu sabanyak tu pemuda di musajik, nan ma nan katuju di kau?" Caliak dek Fatimah, nan paling rancak tu Utsman. Baru kalua di musajik, ditangkok. Ko buya, baru dicaliak, kironyo Sayyidina Ali. Ndak adil, buya. Tigo kali Jumaik Sayyidina Ali tatangkok taruih. Nyo ndak katuju lai dah. Sayyidina Ali ko urang ndak gagah bana dah, nan gagah tu Utsman. Ah, kini dah baitu dah, kato Rasulullah. Kini para sahabat, kini kalian diagiah sayembara. Siapo nan bisa manamaikkan Quran satu angok, sangok manamaikkan Quran? Yo, paso. Paso ko paso lima. Bajadi. Sahangok tamaik Quran, itu jadi minantu ambo. Ah, banyak tu sahabat berlomba. Umar, Usman lah sato lo. Sado sahabat lah sato. Labiah urang sado alah. Karena sabagian singgo wabil akhirati labiah lo, eh. Tarakhir tingga Sayyidina Ali. Bali, ambo di junjuangan yo. Ha, dibaco dek Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Kamu menang li, kata Nabi. Ini dalil bahwa mambaco Qul huwallahu ahad atau surah Al-Ikhlas tigo kali samo pahalanya dengan mambaco Al-Quran sakapiang. Cek lai dalil eh. Wakatu Aisyah ka lalok, Aisyah sebelum tidur, kato Rasulullah, "Kamu haji ke Baitullah." Nan kaduo, sebelum tidur, kamu tamaikkan Al-Quran. Nan katigo, sebelum tidur, jadikan seluruh Nabi reda. Paniang lo Aisyah, baa lo caro ka lalok junjuangan. Manamaikan Quran lo dulu. Ah, ditunjuakan dek Rasulullah. Engkau baca surah Al-Ikhlas tigo kali, sama dengan manamaikkan Al-Qur. Baa caro manjadikan awak haji ka Baitullah sabalum lalok? Baco, "Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar." Sudah tu, baa caro seluruh Nabi bisa reda dek awak ka lalok? Baco salawat Nabi ka tigo kali. Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baco tigo kali. Itu ka lalok. Baolah kaji pulang, bueklah. Kalau sekedar manonton ungku, mancaliak ungku bacaramah, mungkin dituka-tuka ungku, iko ungku A, ko mode, ko ungku B, ko mode, ungku C, ko mode. Kasudahan awak manonton lai. Ambo pingin, Ibu, awak tu ado nan ka dibuek. Sudah awak mangaji tu, tibo rumah ado nan ka dibuek dek awak. Ko maaf dunsanak, nan ma nan indak sumbayang, sumbayang nyo lai. Nan ma nan indak bayia utang, bayia utang nyo lai. Nan ma nan indak bakasapoan, bakasapoan nyo lai. Baru berhasil awak mambangun surau ko jo. Ado guno e surau ko, aden sajak mangaji surau. Jo si anu tu yo wana bantuak landeh nampak di den. Pi sajak mangaji ko, alhamdulillah, lamuah den mamaoh ne raso e. Apo dek uni ko? Anok lah nasi. Inyo sato lo. Ah, tarang kaji di surau kecek ungku, labiah 3 ari indak bakasapoan, awak dak ditarimo dek Allah lai doh. Ah, sadar awak ndeh uni ko mahuni ah. Agiah maoh ini eh. Iyolah talonco muluik awak ka uni mah. Lah takecekan dek awak uni anak bincacak, anak bincacau, anak singiang-ngiang himbo, indak bautak, kalera padang tasabuik dek awak. Iyo. Lo urang Piaman ko, kan urang Piaman eh, ko, namo ko, urang Piaman banyak eh, ko. Kalau mangecek iyo bana bangih tu, sabana kalua sarolah eh. Anak bincacak, anak bincacau, anak nan bincacau ko sampai kini tantu dek mereka. Tasingiang-ngiang himbo, indak bautak, kalera padang, indak bahaya, sagalo macam dibaco eh. Sabana la ilaha illallah. Ya? Namonyo urang bangih. Ah, kini tarang kaji lai. Awak ka iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat, kaji ko. Ah, takana kaji, mangko kito bermaafan. Di sikolah mampaknyo suruah kito buek. Di sikolah kito berhasil wirid. Tapi awak wirid, wirid juo, ni ndak kasapoan, ndak kasapoan juo, ndak bayia utang, ndak bayia utang juo, ndak sumbayang, ndak sumbayang juo, ndak mamingik, mamingik juo. Lazim nang ku sajauah ko dari Pariaman ah. Payah pado awak, Ibu. Awak ha 2 kilo paling jauah rumah awak tibo siko mah. Ambo 60 kilo ka Pariaman tibo siko ka. Tapi tibo siko ndak ado hasil di urang doh. Bukan pitih nan ambo tanyoan, bukan bali minyak oto ambo, bukan bali ban oto, bukan itu hasil. Hasil mangaji tu ado perubahan di nagari tu, lain. Kalau pitih, bara nak ka pitih awak. Bayia awak 10.000 sorang, lu cukuik pitih 500 dapek dek ko. Bolah, awak lu cukuik 50 urang tu lah. Ako sudah ni betong awak deh. Ado ningkin sakian tu ah. Bali minyak den 300, sopir den 200, bali ban oto den 200, sajuta kanai tu sudah lah, tu awak sudah iduik lai. Ndak jadi mangaji sudah lai ko dah. Ah, tapi walaupun ndak betong, tapi ingek-ingek lo tulin nyo lah, anu nyo ko. Eh, kadang kan iyo. Ah, kecek ungku, kecek ungku nano dah aja alah, bali minyak, eh, ndak cukuik. Iyo, kadang-kadang iyo dah jo, no ngarati lo, eh, no. Ah, tu. Jadi, ndak itu dah, Tuangku. Hasil kito mangaji ado. Apo itu hasil, Tuangku? Nan partamo sakali, minimal, eh. Ko saamba-amba tabu tu sudah. Saamba-amba tabu, kito basilaturahmi sakali sabulan. Sasurau, sasungkuik atok. Ka ibu, bilo awak ka bakumpua model ko, ka? Saarah caliak awak, ka? Saniaik ati awak, ka? Ah, disampaian di ungku kaji, bahwa nan partamo sakali kaji malam kini kito dapekan, bilo tadanga namo Allah disabuik, tadanga urang azan, tadanga urang sumbayang, tadanga baco namo Allah, mako takana dek awak tugas nan disuruahan dek Allah, dan takana nan dilarang oleh la ilaha. Nan kaduo, banyak-banyak baco Quran. Terakhir, wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan bertawakal. Bertawakal kapado Allah ko arati e dunsanak, manyarahkan asil usaho. Ndak manyarah sabalun bausaho doh. Awak sakik, lun baubek doh tu manyarah je, antah ko cegak, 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 indak, indak, salah doh. Sakik baubek lo, bali parasetamol dulu. Kok ndak, ambiak daun bungo gayo. Alo parasetamol tu. Ah, lah diubek, patuik baubek ka dokter, ka dokter. Patuik baubek ka dukun, lah baubek lah ka dukun. Nyo samo tu nyo, oh, ka dukun siriak, ka dokter siriak juo nyo, kalau tak lah tu. Baa ko, ka dokter kok taraso dokter mancegah, siriak juo nyo siriak. Ka dukun kok taraso dukun mancegah, siriak juo, samo bae. Samo bae tu masuak kopi Palembang nanti tu. Ah, jadi baa nyo tu ko. Setelah kito barubek, setelah kito bausaho, sarah ka Allah. Awak ka bagalek, lah diundang urang nyo, lah dikecek sagalo macam. Ah, beko, tibo dah tibo, awak sarahan kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Awak, anak awak ingin jadi tantara, masuakan ka Magelang. Masuakan karate, karate do Indonesia dulu, latihan karate dulu, kuakan fisik dulu. Lah diusahoan di awak, dimasuakan ka tantara, ndak jebol dong ko. Ah, itu baru wa ala rabbihim yatawak-, tapi awak bausaho je, indak apo tido, ha, tu lah manyarah, antah, kok jadi, jadi ang, kok sekolah, nak sekolah diam, kok jadi tentara, tentara lah tiye, kok indak, indak. Mandalang ah namo tu. Iyo, ado lah tujuan nan tawakal tele tu. Tawakal tele namo itu. Usaho ndak ado lah. Anyo ingin anak jadi ustad. Inyo anak ingin jadi tuangku, ceramah agamo Mat Arif ne. Tapi ndak ado sekolah ne anak tu lah. Masuak pesantren, masuak kan mah, ndak ado pesantren masuak ne lah. Sekolah tak apo-apo je. Ha, itulah. Ado jadi ustad anak. Mau jadi ustad? Cubolah, masuak pondok pesantren. Minta ka Allah. Selisih tibo di rumah. Ulang di surau, tanyo, bilo surau liak? Ndak di surau di pasar dah. Bilo pulang yo, nolong amak bali sawit, ndak boleh tu lah. Tibo di rumah, ha, bilo baliak surau liak? Baru tibo di rumah, tanyo bilo baliak liak. Samo jo Nasir, anak sekolah ninjau lo. Tibo di rumah, bilo baliak liak? Sekolah, sekolah, bilo baliak? Bilo babaliak, ditanyo sapinyo baliak ko indak? Aduh, malang ka saminggu ko lo, tolong abak nanam. Tolonglah abak ka sawah lo, jadi paja ka sekolah dah. Ah, si O lo sanang je tu. Oh, sekolah yo. Sia sekolah tu, au, si Firman je, eh. Sia Maek je. Ni mah lah yo gaek tu kini. Eh? Sia Maek namo dek kami. Si Rahmat tu siko tu. Kami si Maek. Ha, pinyo si Rahmat, si Maek agak ngenek bro. Ndak, nan samo gadang awak. Si ih. Ah, ulang baliak. Bapak-bapak, ibu yang menghormati, kajian kito nan terakhir ko adalah untuk senjato kebatinan. Awak ndak mudah manyasa, awak ndak mudah maupek, awak ndak mudah sakik ati. Kenapa? Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kagandak ati, kagandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Atau nan tawakal, lah bausaho awak, ingin awak banyak pitih Tuangku, bausaholah. Kok banyak ndak banyak, itu keputusan Allah. Kok ingin awak sehat Tuangku, barubeklah. Cegak ndak cegak, itulah keputusan Allah. Awak ingin rancak Tuangku, rawatlah wajah anda. Rancak ndak rancak, itu adalah keputusan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang berhormati, dengan sarancak ko surau awak walaupun lah sudah, dengan samangat kito yang tinggi berwirid ini, untuang-untuang mandapekkan hidayah kito dari Allah Ta'ala, mambawa kito salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itulah kajian kito lah balabiah Bapak Ibu. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah tinjau banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang pulo. Talantuang ka naiak sanak, Tasingguang kato ulun, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Mari kito basamo tu, ah, lima ka maaf awak sado tu, ah. Tuan Niang Min awak liau ka maaf sado.